Rwan, un o arferion rhyfedda a mwyaf hynafol sydd i gweld yng Nghymru ydy traddodiad y Fari Lwyd. Penglog ceffyl wedi i addurno fo rhibana lliwgar a chynfas wen ydy'r Fari Lwyd. I ddathlu'r ffaith bod dyddiau tywylla y flwyddyn drosodd a bod y gwanwyn ar y gorwel, mae'r Fari fel arfer yn teithio o amgylch cartrefi a thafarndai efo mintau mwyn perswadio'r ddaear i ddeffro o drwmgwsg y Gaea. Braf de. Mae'r ddefod yma wedi bod yn digwydd ers yr oes baganaidd ym mhob rhan o Gymru. I'r traddodiad dawelu mewn rhai manna o'r wlad, mae yna sawl ardal wedi atgyfodi'r ddefod ers degawda bellach. Felly, dros y gwifrau cyfrifiadurol, a dyna hi, y Fari Lwyd, gai ofyn i chi, ydych chi yn gallu neu yn mynd i fentro allan eleni? Da ni'n cael mynd i nunlla leni. Dwi wedi cael llombol i chi. Dwi wedi bod yn sownd yn yr hen stopol yma ers misoedd. A'r fisoedd. A'r unig beth sydd genna i fel arfer i edrych ymlaen at efo bob blwyddyn ydy cael mynd efo'r Fari i wneud bach o firi. Dim gobaith leni nag oes. Dim hobs o gwbl. O lia, fel arfer yn y cyfnod yma'r flwyddyn, wrth gwrs, mi fyddwch chi yn cael eich tywys byddwch o dŷ neu o dafarn i dafarn efo eich arweinwyr yn cynnig penillion fel rhyw fath o rap battle i gymryd mewn i'r tŷ, gan gynnwys chydig o dynnu coes a herian, wrth gwrs. Dych chi'n meddwl, falla allwch chi roi just blas bach o bennill i ni? Fysa chi'n myndio? Daw na ddim Mari i'ch poeni chi leni. Daw na ddim Mari i'ch poeni chi leni. Mewn stabal yma hi, mewn stabal yma hi, mewn stabal yma hi ar ffyrlo. Bendigedig. Diolch yn fawr iawn i chi am y blas yna o bennill, neu pwnco, dwi'n meddwl, fel mae o'n cael ei alw. Wan, mi rydych chi fel gymaint o bobl eleni wedi bod ar ffyrlo. Gai ofyn i chi sut mae'r profiad yna wedi bod i chi? Pydyn ddiflas, dydwch. Dwi wedi bod yn sownd yn y stabal yma ers mis Mawrth do ar Fenai di. A does tam gobeith mod i'n mynd i gael dod allan chwaith. Mi gewch chi i gyd gyfarfod yn cewch rownd eich bwrdd yn eich twrci tew. Ond dwi ar ffyrlo. Wel ia, fel arfer, gewch chi gwmni yr adeg yma'r flwyddyn efo yr osler yn eich tywys chi a'n cadw trefn. A dyn, os dwi'n iawn, cymeriadau digri wedi gwisgo fyny a cherddorion hefyd yn chwarae cerddoriaeth gwerthin bywiog ydy'r hyn, de? Ac os fyddwch chi'n ennill yr ornest ar y stepan drws, mi fydd yna obaith am gacan, diod neu arian weithiau, ynde? Mi fyddwn ni'n gwneud rhywbeth am gael mynd o'ma chi. Byddwn o'ma na broblem. Dwi'n methu cael masg ddigon mawr i fynd dros y geg ma. Wel, fel ydych chi'n gweld, mae Mari yn gallu bod reit frawychus ar brydiau, yn enwedig ar noson dwyll yn y Gaea, digon i godi braw ar unrhyw un, swn i'n meddwl. Wan, ar Ionawr y 12fed, mi fydd stomp y Fari Lwyd yn cael ei chynnal ar-lein, efo Annie Llun a Tudur Phillips yn trio cadw trefn. Be am i chi roi tro ar sgwennu pennill? Os oes chi'n licio cystadlu, yr unig beth sy'n eich wneud ydy sgwennu hyd at 4 pennill ar dôn Dyma Ni'n Dŵad. A gyrru beth chi wedi recordio i'ch menter iaith lleol chi erbyn Ionawr y 5. A mi fydd y 9 lwcus sydd yn dod i'r brig yn cael y cyfle i gystadlu yn stomp y Fari Lwyd.